Еицырдыруа акыргыз драматург Мар Байџьиев испектакль «Асабша ахәылбыҽха» акыр аԥсуаа ҳабзазара иазааигәоуп. Ҳҵасқәеи ҳқьабзқәеи рҟынтәи ианыԥшуа рацәоуп. Ақыҭантәи ашкол арҵаҩы Қарбеи Москва аҵара зҵоз иҷкәын аԥсшьара мшқәа рзы аҩныҟа дааит. Иҭаацәа ргәырӷьара ҳәаак амам. Иара данаауаз дааигеит аҵара ицызҵоз хатә ҩызас иигаз аҭыԥҳа Ашьна. Лара лҭаацәа ирҭаххеит рыԥҳа заҵә уаҩы ишимбац ачара лзырурц. Аспектакль арежиссиор Сырби Сангәлиа иҳәоит атрагикомедиа аԥсшәахь ианеиҭеигоз гәыҩбара шимамыз ақәыргыламҭа ахәаԥшцәа ишыргәаԥхо азы. Асабша ашьыбжьышьҭахь ҳара ҳҿоума, даҽа милаҭк рҿоума, еиҳаракы изыдҳәалоу, нас, агәырӷьароуп, ачароуп, асабша ашьыбжьышьҭахь иҟарҵои, анкьа аԥсуаа ачарақәа уахынла акәын ианыруаз, аха нас уажәы ашьыбжьышьҭахь ауп еиҳарак ианыруа. Аха хаҭала ара уажәы ачара мацара аӡбахә акәӡам иаҳәо, ари иаҳәо иоуп, ачара закәи, ари насыԥуп. Ари насыԥуп, ари гәырӷьароуп, ари гәырӷьара ду, анасыԥ лаша иҟалараны иҟаз, изыҟалоу, изыҟамлоу, изыдҳәалоузеи, насгьы ишԥазнеитәу ҳәа абри хықәкыс иамақәоу рацәоуп азыҳәаны, ҳара иаҳәақәоз ҳгәаԥхан, иалаҳхит, еиҭаҳгеит аԥсышәала, излауаз ала, аԥсуа рыԥсҭазаара иазааигәатәны излаҳалшоз ала иҟаҳҵеит. Аспектакль аԥхьарбара рҽазыҟарҵон шықәсык аҩныҵҟа, ҿыц иҟаҵан адекорациақәа, ааԥхьара рыҭан актиорцәа ҿарацәагьы. Шықәсык аҩныҵҟа иҿыцу спектакльк ақәыргылара атеатр ареспублика акультура аминистрра аплан ала иадуп. Ишдыру еиԥш, уи ахарџьи аџьабааи маҷымкәа иацуп. Ҳаусура еиҵазырхо ҳәа акагь ҳамам, еснагь ахаҵгылара ҳарҭоит, иҳәоит атеатр адиректор Адамыр Гәынба. Ҳара есышықәса акультура министр ашҟа аплан алаҳҵоит, иқәҳаргылараны иҟоу аспектакль ахьӡ, уи иаҭаху ахарџь, заанаҵ аплан шьақәҳарӷәӷәоит, нас асахьаркыратә напхгаҩы исыдигалоит, сара ишьақәсырӷәӷәоит, убри ала нас акультура министр ашҟа инаҳашьҭуеит. Раԥхьатәи премиероуп, ҳара ус планла иҳадуп, шықәсык ахь знык аҭыжьра. Уи ҟалоит нас ҩ-спектакль, х-спектакль ҳара ҳхатә харџь ала инеиҭҳажьыргьы ҟалоит, хымԥада, аха сынтәа нас абри аспектакль Мар Байџьиев иҩымҭала иқәҳаргылоит апремиера ҿыцны, нас ацхыраара ҳарҭеит аҳәынҭқарра аганахьала. Сааҭк еиҳаны ицоз аспектакль ахәаԥшцәа агәахәарыла ирыдыркылеит. Агәрагаразы иаадырԥшит атрадициа бзиақәа змоу, хьӡи-ԥшеи згым Тҟәарчалтәи атеатр аԥхьаҟагьы аҿиара шаиуа. Ари атеатр атрадициа ду змоу театруп. Иахьа иаҳбаз артистцәа даара ибзианы ихәмарит ҳәа абри азы агәаанагара сымоуп. Ари нахысгьы ақәҿиарақәа рзеиӷьасшьоит, абзиарақәа рԥеиԥшхааит, абри Тҟәарчал аарханду иақәнаго ауааԥсыра абраҟа иҟазаап, убри иахьа сара избар сҭаххеит, абзиара рԥеиԥшхааит, абзиара рымазаап. Ашықәс нҵәаанӡа аспектакль дырбараны иҟоуп Аԥсны араионқәа зегьы рҟны. Алиас Корсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра.